Abdication. Poème de Sully Prudhomme. Je voudrais être sur la terre l'unique héritier des grands rois dont la force et l'éclat font taire tous les revendiqueurs des droits. De ces rois d'Asie et d'Afrique, monarques des derniers pays où les maîtres sont sans réplique, sans réserve, encore obéis. Je verrais à mon tour idole les trois quarts du monde vivant se prosterner sous ma parole comme un champ de blé sous le vent. Les tribus des races voisines feraient affluer par milliers les venaisons dans mes cuisines, les vins rares dans mes celliers. Des chevaux pleins mes écuries, des meutes traînant leurs valets, des marbres, des tapisseries, des vases d'or pleins mes palais. Sous mes mains j'aurais des captives belles de pleurs et sous mes pieds les têtes fières ou craintives de leurs pères humiliés. Je posséderais sans conquête mon vaste empire et sans rival dans la sécurité complète d'un pouvoir salué légal. Alors, ô joie intense, convoquant mon peuple et ma cour devant la servile assistance, moi-même, en plein règne, au grand jour, avec un cynisme suprême, je briserai sur mon genou le sceptre avec le diadème comme un enfant casse un joujou. De mes épaules accablées, arrachant le royal manteau, aux multitudes assemblées, je jetterai l'affreux fardeau. Pour les déshérités prodigues, je laisserai tous mes trésors, comme un torrent qui rompt sa digue se précipiter au dehors. Cessant d'appuyer ma sandale sur la nuque des prisonniers, je rendrai la terre natale aux plus fameux comme aux derniers. J'abandonnerai à mes troupes tout l'or glorieux des rançons, puis je laisserai dans mes coupes boire mes propres échansons. Sur mes parcs, mes greniers, mes caves, par-dessus fossés, grilles et murs, je lâcherai tous mes esclaves comme des ramiers dans l'azur. Tout mon harem, filles et veuves, s'en retourneraient au foyer pour enfanter des races neuves que nul tyran ne put broyer, qui ne fussent plus la curée d'un vainqueur suppôt de la mort, mais servent d'une loi jurée dans un libre et paisible accord, fondant la cité juste et bonne, où chaque homme, en levant la main, sent qu'il atteste en sa personne la dignité du genre humain. Et moi qui fuis même la gêne des pactes librement conclus, moi qui ne suis roseau ni chêne, ni souple, ni viril non plus, je manierai finir ma vie au milieu des mers sous l'azur, dans une île assoupie, dont le sol serait vierge et sûr, île qui n'aurait pas encore senti l'encre des noirs vaisseaux, dont n'approcherait que l'aurore, le nuage et le pli des eaux. Dans cette oasis embaumée, loin des froides lois en vigueur, viens, dirais-je à ma bien-aimée, appuyer ton cœur sur mon cœur. Des lianes feront guirlande entre les palmiers sur nos fronts, et tu verras des fleurs si grandes qu'ensemble nous y dormirons.